Alo, pehovelo apa nandi popife ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo vaAlex N Johannes. Ya, nonena osha ninga efiku liwa. Ame ndi mu etele okambo kamwe kape, oko taka ti Eenghono domuxungumwoongeli. Hano eenghono domuxungumwoongeli onde lineekela mwoongeli paife owe mu ikilila ngoo nee. Eewa, natu ye netukulwa letu lotete omufimanekwa. MOnangwena, momukunda waNangunduluka yaNghishiyange shaHamatambo, oo omukunda eunyeka lela keenghono domufipa kuShikoyeni shaHaimbodi Nangombo haipetele moshuunda yamushiinda, yo oyo Nanghako haivelele metiti lomwalikadi waWelipo Dukanai. Shikoyeni ye omukunda okwe u fyuululile kuxekulu Kakungha kaNghishikushi, hano kaNghishikushitya, Namhadi hai ende tai lovelele yo tai kodola tai shange omadina pedu. Heeno vati ohai ende tai shange tai ti ou ndee naau ndee naawinya aveshe ovalikadi vefupa. PuKakungha womedu taa wile omwalikadi iha denge mwene. Ohaku ti okudala evaya oshiponga, okutekula ekonyaluko osheehama. Sho osho u wete Shikoyeni a kufa omukunda Mutenya Utwa nande kwali a dalwa komulumenhu ashike fiku limwe itashi pelwa omunhu ombedi shaashi eemwiya dovanhu vamwe odidjuu ngoo nee okuditula, omambale amwe omadjuu okudjalwa. Pamwe okwali ngoo a kendabala ndee edibo okomukekete tuu nee da hakela. Monangwena omu omo nee momidi mesha lovakwamalanga vanyikeuka ndee naau eli omutwe wedimo eli okahambilili kakakololo. Oinima aishe oya kala tai ende nawa ngolongo fiyo okefiku olo mepya lakahambilili mwa taulula ofitukuti moshanga shomutenya oyo yadja tuu moushilo yafinda moutokelo. Efimbo eli olo tuu oifitu hai tewa lela ngeno tuu omilova, kakele ei inai shikulwa nande nande okomunhu wonhumba. Kaambiili efimbo eli okwa hangwa komaxulili, okushi kutya oye ta londwelwa. Efiku la landula odalo oyeli kupula mombede yayo yoshikafa shombabi, ta djala oiti yaye ndee nokulekela yinakulululwa oo haku tumbulwa kutya ota findikile manga mwoongeli kovanhu vedimo laNyikefelwa. Ova ya va kondeka ohove yakula yondjai oyo itwima elova. Konima yomafiku atatu voo natango oveu kombola. Oinima aishe okwali ya lunduluka ndee nokuli nefiku ashike olo odala ya fika meumbo oku kwali vaya oya hovela okukwatwa nokuli koutalala. Mwoongeli okwali e wete kutya puxe apa odula otai sheka nale. Hano oufiku oo meumbo laKaambiili kaKakololo kaHeeshi yaNyikeuka kamulele nawa. Omwalele odila yomungwalukuwo tai kuu ya londa kombada yomuti wonduda yamwene weumbo. Koluvanda okuna omhedi tai komo omunhu oto hale utye pamwe oya tulwa omutambo. Eshi shikumwifi osheshi kutya efiku olo omhedi okwali yaanya okuya moshuunda nonande opo ye uyamo meumbo komatango efiku olo. Hano konima eshi ya ningile omafiku atatu mongoya, hano nditye efiku odala kakololo ya lekela inakulu ohaku tumbulwa kutya otai findikile mwoongeli keumbo laNyii omunyeumbo omukwanekamba. Oiimati yeumbo laye okwali ngaho ya nwefela kondja efiku tuu olo yaaluka kutya Mundjunga okwa ningina mongoya ashike Kahambilili okwali a nyamukula tati aaye yomomufitu oishi nghene tai lixupifa. Eshi tashi kumwa omhedi ifike opo mongoya omo shapo oshixwa inamu lipyakidila nayo shaashi oina ashike okukombola mongeenge ame hai twala koimbale. Ava vena omatwi okwali ve udite eshi odala Kaambili ya hala okutya. Nanditye ouvalelo ombili hano oufiku wefiku olo ovaneumbo aveshe ova lombwelwa opo va ka nangale diva. Nanditye ouvalelo owa lilwe moshanga shomutenya doo neenghwandabi adishe oda ya moshuunda kuyela kakele ashike komhedi. Nokuli ouvalelo efiku olo meumbo laKaambiili kaulilwe nawa shaashi okwali wa piyaanekwa komapumumu oo kwali taa kwena taa dingonoka eumbo eli lyata okandodi. Ndele nokonima okwa enda ashikulafana afinda metungu hano konduda yamwene weumbo onga taai koshitondoka ile otaa twala onghundana yoluhodi walye shaashi otama ende taa kopwele oomungomba tava ulike vaponga ndee nokonduda oko inava alukako nokuli vali. Okwali ngaho oshilimbilika shili ashike omunhu wadja meumbo hamu xungilwa muxuxumukwa nena oushi nale eshi sha landulako. Konduda imwe yomeumbo oyo ya shiya lwokeenduda damwene weumbo, hano onduda oyo ina oifini ya hotwa i dule nondjuwo, nokuli ohaku tiwa oyo onduda yakula meumbo ihai endwa komunhu ehefi mwene weumbo ile ino dikwa oiti yOvakwamalanga. Konduda oko nako kakulele nawa, hano okuna omiyoneno dakula di dule donyanga komututu wendangalati lomutundungu odo inadi udikiwa mo nale meumbo omo. Hano okuna omanima tamaono ove omunhu fiku limwe pamwe ototi otaa kwena. Oufiku oo manga ovanhu aveshe vatya omesho taa ti pakupaku meumbo nomalutu taa yalala a tula oshinwi koumbada omanga omadilaadilo avo taa shambadaulu kwaashishe tashi linyenge meumbo, yee omweengeli okuli omutumba monduda yaxe voo nainakulu hakutumbulwa tava kundafana. Mumati wange ongaashi ngoo ndekulombwela kutya omafiku ange okwa kanda omapunya. Ongava yaanya okulondoka mopaife osho ya londoka. Onghee nee efiku lange ame ola fika nondina okuya. Eshi wu udite mundjunga ta komo ngaho ndee nomwaluko tai kuwo yoo, oshikwamawawa shili pombada tashi ingida shoo oshafa eshi omungoba veli lyata okandodi, nena ngaho otashiti haame handi ifanwa onda itavela nondina okuya paife. Onda hala ndiku lombwele kutya eumbo eli olili momake oye, oshuunda osho nasho oshili mefiloshisho loye. Ashike ohandi ku lombwele mo ngeenge tuu owa efa oinima ipeshele ongudi imwe iteke, nena mwoongeli owa teya po epata ngaho. Omunhu womulumenhu okumanga epaya loye ndee to diinine tuu eshi una. Oiti onde i kudika, nanditye owei dikwa kunghilile wanga nelalakano onghee nee ilongifa ngaashi ina okulongifwa. Nyokokululwa ou opo eli, hano ouna okunwa monemba yaye ngeenge wa pumbwa omayele. Ame ohandi ti oye namesho ngonwa shaashi ashishe manga inashi ningwa okushishi nale. Onghene mu fimaneka ove yoo tomu fiile oshisho. Osho omuxungu Kaambiili a popya ngaho manga yee ta koolola. Konima hano efimbo eli wahakutumbulwa naye okwa yamo tati Mwoongeli owa ninga omhedi nokushivali okatana. Poshikangwa shaNghilile wange apa okwa li wa twalwa ukalye owanga Mwoongeli u dule u pashuke shinovele shamweliya u dule u kaleke po epata eli. Ngaashi ngoo xo ati omhedi otai komo koshitemaunda oyo tai lekele kashifi omitutulombo onghene diinina ashishe hatu ku lombwele apa. Meumbo omu omuna eengudi yoo depata onde lineekela xo okwedi ku fatululila nawa onghene nghene hadi longo, eshi hadi li nosho tuu. Hano onda hala ile oda pumbwa efiloshisho shaashi odo dikwete eumbo eli. Naashi wuudite tadi linyenge ngaho konduda yado oko nena ngaho oda tula omutambo. Eengudi di udite oukwao wananghali hano ouna lela okudi fimaneka. Kaambiili naye ta twikileko tati aaye eengudi depata ondedi mu ulikila nale naashi hadi longo ondeshi mu fatululila nawa lela. Oshinima shikwao shapo oku mu lombwela kutya mumati wange mongula shima mwa pakenge oto fikama ndee to kufa outa wange noikuti, odibo nomukonda ndee nondjaviti moshiya ndee to shikula omhedi oyo mekondo. Lishikula naana ndele fiyo opapa ya nangele. Ondishi kutya oya lele pomuti wakula womuweyuki. Inda po ndele to kufa po epumba layo ove uli etele nyokokululu ou shaashi olo tali kala omakaya oulefimbo aushe oo manga uli momwenyo. Mongoya omo omhedi oya ninga mo ashike hano oya nina mo ashike lumwe. Ombili omufimanekwa. Shikwao, okudja pomuti oo natango ekondo lishikula nawa. Hano olina oku kutwala pengade limwe lakula lomutopa. Pengade opo oto hange po onime yakula yonghadi yalapama hano ya dipawa komhedi. Mundjunga eshi uwete tai ingida ngaho inoti okwa tula ashike omutambo. Omhedi otai komo omuxupu ndele ota yandje yoo eshi a fiya mofuka. Apa ohaiti ouna okukala umulumenhu ove owalungudja shaashi evulunya lomhedi opo tokeli hanga lwopengada opo woo omakuva ekelike keememo ouna okulwa. Mwoongeli ouna oku kalwifa omhedi oyo ndee ngee owalu nokamwenyo kanyoko mwoongeli oove tokafika tete kedu kwinya nongeenge owalu watula ombuda moshixwa oumbada weutuma konakupila nena ouna okwiipondola. Ngeenge owei dipaya, i uva nawa, ndele mwoongeli to li okaxuli konima oyo ka talala. Ohonde yayo i pushulifa olutu alishe nawa. Okapunda komaxu ayo nako djako nako ndee to uya u ka shamine omhedi yoye oyo to ka tumba moshuunda omo ove toi nwefa natango yo momayulu ndee shima wei nwefa itwa nomukonda metunda opo nee nawa toikufa mo toikufa eefungu ndee todipe nyokokulululwa ou. Okudja opo i pitifa mo moshuunda nai ningine mongoya ndee ino i konga nande kakele fiku tai aluka kondjifa u i shikule mekondo ove u tale eshi to hange ye likanyuna ongoya. Shikwao, oshikafa shonghoshi djako nasho ndee toshi shiki osho nashi ninge ombede yoye. Omatondo onghoshi nao djako nao ndee to uya u tale kutya oto a pe ongudi ilipi peengudi depata omo. Unene tala ngaho pongudi oyo yomitwe nhatu oyo kutya omutwe ulipi to dulu okupa ile ngaho utopole eefukwa nee mbali todi topolele omitwe odo mbali. Ombelela nayo djako nayo opo u dule u kufe mo omaadi oo to kala to vava unene tuu ngee wa finda kolwoodi. Onde lineekela owa udange nawa mumati wange. Mwoongeli ta nyamukula tati ondi ku udite tate. Konima Kaambili okwa twikila tati iya hano oshimhu shange nashi tonyenwe nee moshikafa shomhedi yange oyo yomundjunga ndee tamu fudike nge poshixwa shomumbu osho shili moutokelo womaanda. Nandi fudikwe pamwe noshixuli osho yo omudi wetangala pamwe yoo nomatondo omhedi yange a vavwa. Hanga nda dimbwa odikwa koshilwa. Ombelela yomhedi oyo inai liwa nande nande. Hano shima mwei dipaya oshimbelela shi eteni ashike mokalupale kange omu shaashi ohatu uya tushi ilemo. Ohonde yayo i handja keengudi depata doo di shakumwine hano di li oshixuli shange. Shikwao, manga ino ka shikula omhedi mekondo, dipaya onghaluku oyo i li kombada yonduda yange oko, ndele okaulu kayo oko toka tula mofingo yoye ko ka ninge oshilanda shoye. Okaulu kakwao nomutwe wayo ka tula mokamunda koye aka wa pewa kuNghilile wanga. Ondi wete kutya osho ashike osho mumati mukwetu. Eshi ta ningi a handuke mo ngeenge itandi fikama shaashi okwa kala po onghene ame ondi na okuya paife. Shitiwa mo ngeenge owa ka mona mepya omo tamu taulula onyama inaixwa nena kala ushi kutya naave yoo omafiku oye okukala kedu okwa fika pexulilo hano ouna okuninga hano ouna okutwala omona woye ou to ke lineekelela oiti oshuunda ndee neumbo ngaashi ngaho ndeshi ninga. Hano to ke va twala ngaho ko ile to ke mu twala ngaho kovakwanekamba. Onde lineekela mefimbo loye apa to ka djako ngiika oto ke mu twala ashike mutu keumbo laShinangolo. To shingi ohove itwima elova nomuna okuishinga efimbo longula nomumati woye oo. Vakwetu dokanya ihadi londoka. Ame vakwetu nandi katuke. Mo ngeenge opuna shimwe wa pumbwa okupula mwoongeli ndee nyokokulu ou kena ouyelele musho nena tu teelele ashike fyee tu uye u tu pule peexungi shaashi otuna ngaho okukala hatu uya tu xungileni nande nee haalushe. Omunyeumbo ou eshi a popya ngaha okwa fuda mo omufudo waye waxuuninwa nokuli. Omufimanekwa, etukulwa letu lotete opo eke la xulila po. Ohandi ya ndi kupe etukulwa etivali, okatendo kotete. Etukulwa etivali, Mwoongeli omahodi momesho kakwali ta dulu okwaakangheka vali, onghene okwali a hovela okwali a hovela okushisha. Waakutumbula okwa kala e mu dikila omesho a fa omunhu a limbililwa nokonima okwa ya mo ta ti, Mwoongeli onda hala u pwilikine nge nawa, xo ou ita kwenwa. Fye ovakwamhanga vaNghikeuka ihatu tula omutambo, ovanhu vaheshi ihatu hongo onghali shaashi ohashi tu etele omilungu noinima ihapu mepata. Shikwao, ofye eemhedi moshuunda shoiti yopamhepo. Ndee nomuo ngeenge otwa udika tu na eenghali nena ovanaita nafye ove na okungongola shaashi vahapu oveli ashike konima yeengubu oko va hala okutu ile okuponokela epata lo epata eli li kale lihepo vali. Oushi nghene ooxo ovo va dja tava lu ndishi nditye epata eli ngeno kapwali heishi ile kakololo nena ngeno kali po vali. Oukahambili ndi mu wete tuu hano olwoodi lomeenghali olidjuu sho osho ihatu kwena ava hava kala omitwe domaumbo etu. Sho eshi osho nee hashi ningilwa kutya ngeenge tu wete ou eli omutwe wepata eli ta limi ongudu ile ehena vali ngoo nee nawa eenghono ndee ena okukufwako kakele opo adjeko ena tete okuyandja eenghono komona ou ngaho tadulu okulineekelwa ngaashi naana xo eshininga ngaho. Nomukalo ou ohashi kala ngaho shaningila shidjuu ovo hava kala vahala okutuponokela. Paife tuvikila ashike kowii waxo oko ndee tolungama opo unangale nomesho apashuka shaashi aakopyaakopi ovahapu. Oshinima eshi inoshi hokolela nande omunhu kakele ashike kovanhu ava vane handi kapopya nande navo vanofwelwa kutya inashi hokololwa. Omukulupe osho apopya ngaho onga ou amana manga tuu okupopya. Omufimanekwa iya fyeni opo ashike hatu xulileni apa nena nokatendo kotete metukulwa etivali. Moshikando tashi uya ohatu ya tupwilikine etukulwa letu etivali eli. Otwati kutya edina lokambo eenghono domuxungu mwoongeli. Ye mwoongeli ou nee tafiyapo kuxe kaambilili apa. Osho ngaho wafimanekwa ou wahala full audio book ile owahala soft copy dengelenge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 ngaho owakwatafana na Alex Johannes. Tangi tangi vafimanekwa eshi hamonafana omuti nomuti fyeni hatu shakeni tuu metukulwa etivali moshikando tashi uya. Kaleni mwayambekwa.